Tuni hun a hin, Lalneo, ama hi, ak, broiler ak, vak lo ting khat ahi. Ama hi neokhat vah kian ta lengin. Tuchung ti le hen, Meitei gal inei jeh u hin ama hi Sadar Hills lama la cheng ahi. La bangma neilou. I hetsa vek u ahi. Gal a khan luvom chauh hung kijampi a. Lamka lama tamjo hung kitai lut khenkhat chu Kangpokpi lama kitai le um bok a. Ama hi, Lamka lam in ahung jam lut a tak a hin, Jiphai Khothang vangkho a hin ahung lut lut in zero balance in akipan a, ti hin ak vak ahi mai a, hin ak vak dan hi, chomcha vah gen hitin abang hita le, news khat le i vah gen pop tana chu, ahung kipatna khumin toh ahung gal jam dan chomkim takin hung gen peh kit in i phat tak chu le, Hiche tak khu ahung lut dan teng gei toh hung gen tou in tin, tak a chun hiche kul a, ak ho ahung vak a, ahung lolhin touna hi toh, kidong kihoulim tou tou ding ahi. Ding pumin hung kidong, hung kihoulim mai ding kahi uva. Chuhin amasapen in Lalneo hun pha le pi jikin chibai kahung buk masapen e. Kei kipa ke. I ti golin gal a khan lam hi hung tung lai ti hi, dan la i vah gen lang ta. Hiche lama la khumin toh la hung gal jam dan kha chomkim takin la vah gen thei di. Kei hi kahi le Lalneo, ka min tak ahi le Soiminlal. Ahi, hoi Molkon a pat a hung silin kahi tu, Meitei gal. May tarik 3 ni a hung boi pen hin. Hi hin kahung jam u. Tarik 3 ni chet a chu ka kho chu aboi sing sam pu. Tarik 4 ni vel lah ho khan kahung podo. Litan lam kahung phau a. Litan lam a kahung chomkhat, Litan a hi chomkhat kahung um u. Litan lam kahung um jou u hin, Litan lam kha kahung mong jou tapou a. I phat a khan keiho hi, Lamka lam jo kahi. Churachandpur lam hi kahung jot u hi. Ahile mo. I pinpi unau bang jat la nei a, ahilou le insunga upa pen la hem, ahilou le, milai la hem, aneo pen la hem, nu le pa damna lai hem, ti ho vel la vah gen thei di. Kei hi pindol a hi pasal lak a hi, keiho hi pasal panga kahi uva numei pathum mo. Pasal lak a hi kei hi amilai. Amilai mo. Tu hin ka u alen pen pa le relief ama mo, hi tak a IFCD relief a hi. Ama ta hin ama abana pa hi, Litan kha hung bang den ahi. Ama hi ahung bana para hi, Litan ahung boi kit phat a kha tu hi Saikul lam. Kangpokpi lam le lut dai ta mo. Ahile tu hin, phone khang ahi ta, chun phone a chun thil um dan chu kihe to to tho ding le hi nauva. Ahile, ji le cha hi bang jat, ji le cha te toh dam tak a tak hin um tina ahilou le bang. Ahile dinmun. Tu ta din hi, ka nu, ka pa te, ka u te, ka nao te hi relief a um phot nalai u mo. Chenna ding in hi ka sa chai nai pouve, thang a hi ka sak pan u hi mo. I ka sak chai lam u le chu hung tou ding kahi uva. I masang a chu relief kha um phot in tiuvin. Ka nu hi le, ka nu, ka pa hi tu hi Pathen lungsetna jal a dam nalai a. Kei kahi le nao nei nailou mo, cha nei nailou, ti de hi. Tu hi ka loinu toh um. La loinu toh chu tak a, enkol phot in sak le hi kom mo. Tu dan hi tak a hin, in thang a hin, chenna ding in asau a, sa jou nai pou a ti golin asak jou ahile, Lamka lam a um, relief a um, anu te ho le asopi dang dang te ho toh tak hin um khom ding dan ahi ti chu i vah he jou a ahile. Ti khan, bangma jampi kha hung neilou ding a chu kahung gingcha top mai a mo. Sum le pai ho chu khat le 1000, 2000 ho chu thu chu mi ta le mo. Ahile je tak a kilut ahile, kiho ti mai leng a la um a sa loi ho hile bang gol le business kibol le. Akikhangtou di o ti hi ngaitona, chule akinei thouna hile a practical tak a hin kisem doh lou ahi, nang kum 3 kum 4 le ting nailou a. La hung a, ti tak a hin, fel tak mai in, ak ho la hung vak a, ti hin la hung success tou mai a. Ti a hi, gal la hung jam kum a la bol ngal jing hem ahilou le kum 1 kum 2 jou a la bol hem ti ho vel la gen di ji business la hung pat dan hi. Hi, ak vak lam pan hi ti le chu ak hi kei gel dan ahile la um kha lou mo. Ahivang hin kei ka nao pasal pathum, panga kahi na lah uva aneo pen pa hi mo. Ama hin ak kivak la hoi nei, ati ama hin ak ahung vak pan, ak ahung vak hi, relief a IFCD a khun in ong neo khat um a mo, pat keng a khu mo. Hitah khun ak hi 100 vel ahung vak a. Ai kha thu ha boi lai tak ti mai le hen ki ha boi sang lai tak mo. Ai tak kahung tun jou jou vel u ti di nga. Hi khan ama khan ji kha hung vak le hoi ahung sa mo. Hi khan ama khan neo khat khat in ama kha hung sulin deu deu, hung sutam deu deu a vak kha mo. Hung sutam deu deu phat a khan, kei hi abulti hin ajam ahi Guwahati lama ka loinu hi um ahi mo. Ka loinu hin private hospital ho asep hi. Ai cha ama kiang kha chomkhat ka va um vok a. Hi kha ka hung pot kit a. Ka hung pot jou a hin gal kipat kal kha tha gup ti vai ho hung hi ta mo. Ai khan, kei le ama business ti mai tin mo. Asepna hi ka hung lut a. Ka hung kithopi a mo. Ama jal ti mai tiu. Ama jal a khan chate kha ka hung vak u. Ka hung vak jou u hin ama hin tu Phaikhothang khoneitu haosapu mo. Ama haosapu kiang a hin in mun, sopi u le nao le cheng ta chu galjam kihi chu galjam te haosapu hin le, bang ti gen dem ama hin a galjam te lungsetna, neilou te lungsetna mo. Ala hepi, ala bol kha mo. Hi kha akimu, amu phat a khan ama hin le in mun kidot le ti kha. Chenna ding a kha. Chenna ding umlou ahi jeh a kha. Ama khan le hi kha, avak in mun kha adot ahile, ahung pe ngal a. Ahung pe phat a khan, haosapu khan, haosapu kiang a khan ka naopa hin, kei hi ak vak ka hi khan ak vakna ding le ei pe ngal in ati mo. Jeh ho jouse kha, haosapu lunglet jal le. Haosapu lunggel them jal ti ti mo. Genthei khoto them jal a khan. Hi a kulsakna ding a mun te hi ahung pe mo. Hi kha ka hung dok jou a khan hi, hi ka suksak pai u mo. Hi chu a chungnung pa si hi, hi in a chungnung pa jo hi. Ji pa hin ka hung vak u. Ai ji hi, hi hung vak u neo kha khat a tong profit neo cha cha um khan. Hi a noi pa hi ka khol u, a noi pa hi ka sak kit u hi mo. Hiti hi a bul hung kipat dan le tu chan dinmun a chu i gol a chu hung kai ve. Ahi, i sum le pai hi la loinu sepna a chu long kithopi a, bat le tham a la la, la bol jing hilou le, la neisa neo kha la kikhol sa um a, ti a ho hi la hung chok thei ham ahilou le, bang gol le he ji la bol dan hi? A ji bol dan hi, kei ka gen tu ka gen ka naopa kha mo. Ama kha a bul a hi bang hung ti kipat ahi dim chu ka he pu, a kipat chet ni chu ka he dik pu mo. Ahinla ka hung doh a hin 200 ti vel ho la vak a mo. Ahi ji hi, Ma chun sum a neisa le mai thei mo. Ati dan chu ka vak dot chipchir na chu, bang jat vel le hung kipan, a le sum chu a la neisa a um a hem ti ho kha hung ngai ahilou le, ak vak te kha kihetpi a ji ka khan, vak top in ka tin u a kim a kim a kihom e tiu ti a hem bang hem ti kha ka Ji kha hilou vin ama hin. A chok top jing. Tu hi a chok le hi dek lou mo. Tu a hin chu va kigen mai le. Mahajon kijui hi mo tu hi. Ahi lai a chu a mahajon jui ding le koma mu jou lou ma. Koma la nei lou ti mai. Sum nei lou ahile mahajon le kijui thei lou jing ahi ji kha ama khan private a kha, ka u te kiang kha sum neo kha khat a dong khom a mo. Ak nou kha 40, 50 a cho mo. I kha a vak ma i khan hung kipan. Ahile, ti khan la nao vin a bul hung pat ahile, a success e ti hung het pat kha, nang kha la umna pat kha hung hil a nang le ji la hung bol ahi. Ahile nang la kipatna hi, la kichok tho jing ahi tam ahilou le mahajon te chu la jui a. Bang hem si pen hi. Hi pen hi mo. Bang ma jouse hi, tu ka naopa kha mo. Ama sepna ban kha ka sut jom ti ding mai. Ama hi na bol tak lou hem? Ama hi chu tu hi noi lam khu go a juk ahile relief camp pen kha mo. Tui a lir ahile pat la ka hi jeh kha vah thei ngai lou ti ti ten haksa ta mo. Hi jeh kha chung lamkai hi neo khat ka chon to vo mo. Hi lamkai hung kipat. Ahile, ti hin la hung, nang la hung kipat a hin mo, ak hi bang jat mong mong la koi a? Tu hi kei kipatna tile, heni tak hi, 1000 ti hin kipan. Nou 1000 lak toh mai. Ji la lakna mun hi mo. Aman direct la pi. Pelou. Pelou a. Ti hi la, bang, ji dan pen chu bang go le. Ahi hi, mahajon te, mahajon te to kihouto mai ti, kihouto mai ti vin mo. I neilou phat hile chu mi kha le khut ngai hi mo. I phat i kha, mahajon te kha, deposit mi ho hin anei jou ten deposit abol lou mo, alao a mo. Deposit akoi u. I khan mahajon te to kihou abol. Hi keu a hi deposit hile gen kham lou cha ka koi u. Neocha khat chu la koi u. Neocha khat kikoi e, ahi chu deposit le ti kham le po mo. Ahi chu i kha en tao hat a kitao a. Mi kha khut hat kikhut a mo. Kihung vak pan. I kha lang vak pi ting ho jok thei lang so, sum lang so thei phat tak koi le. A diu ding jat khat ti tai ti 1000 la lakna laka chun ji jat vel hi. Neocha khat la pe tha. Ji jat hi pek ding ti phat te ji khan la bol chau sek hi ding hi se mo. Ahile, la vak. Tu hin a kang chi ti tai ti he thei ding a, broiler tu bazar a tangpi kijuk ho ho mo le. A sai ne pen hi. Kuroiler layer le ati u khenkhat in. Kuroiler te ati tho u. Ji sang a khun tu kivak te hi a gang jo, a gang jo kati chu a khan lam ahi mo. A gang jo hi. Ahile tu hin ji ak te hoi la va lak a, la hung koi lut a hin, thabang jat vel a hin kg 3 a pha jo di. Kg bang jat vel a hi phat tak le jok pat ahi sek ahilou le. Kg 1 vel khu le jok pat a thei ahi tam. Bang hai ji kikal hi. Ahi ak cha hi ak nou bang ti ken dem. Ama a ak nou vin le pu mo. Oh, dam thei le dam thei lou. Dam thei le dam thei lou le hin tin a min a etkol dungjui le pu mo. Ahi hi thei jat mong ti um thei lou. Ahile le maximum tha khat le ke kim ti ho mo. Oh, ting vel chu jok thei hung suk de chu mo. Tha khat, ati le, i 45 days, ni 45 vel tum lak. 45 days, 40 days ahi mo. A dam thei u. Enkol te a thi po a dam thei u hile mo. 40 days ti ho hile mo. Kg 3 ti vai lak chu hung tung tho ve. Ahile, damdoi chu ngai teitei ding hi ven mo. Tu hin, 100, ak nou 100 la lakna hin la hung vak ta hile. Thil chu a leng a dam kim jeng in a le iti thei lou ahi ganhing chu mo. A chang le a kim khat phil, a tam jo phil le a hung thi chang le um mai thei ahi mo le. Ji pha khu le mihing hina khan lungdaona um mai thei ahi. Abang hile, 2023 tha guk jo. 2023 in kipan in koi phot tai ti mo. Four, five, tu kum 2029 hi kum kim ahi, kum thum vel ti tai ti, ka lang vakna khan vangset a phase ti tai ti, tu le va lak hi, a hung pi tin mase tha khat tha ni chu la um phot ngai de hi mo. La va lakna laka hin, la vangset hun ti mai ti, a kim khat phil a hung thi jing ahilou le, bang em ji kikal lak hi, la va gen thei dia o, ka koi chon dan chu le le he thim ding. Hi hi, tu ma deu a kha, December tha kha mo. Khatvei hi ken le ka la mo, brooding hi ka sem a. Ak nou hi hung tun phat ahile brooding ka sem pek mo. Hui lut lou ding a, hoi deu tak ahi. A lum theina ding ahi. Mei kiti pek sek mo. Hi khu mei ka ti pek na hi ni khat hi kei le a neglect deu ti ding em. A mei hi ka ha ti deu kha. Ka ha ti deu ahile ak nou te hi bang ti em sa sa ta lou e. I kha jingkal, ong sat kha ka het he ta mo. Ahile ka tai lu ka va et ahile a la vai gei deu ti di. Mei kha hat ta lou ti di hem. Ji vang kha chu, 700 vai vang chu ka that a. 2000 la kha chu. 2000 la chu 700 vai ka that chu lunggel cha nom hel pui. Am dan chu ama hi a dap tah lut le la hi thei lou di, a sat tah lut le la hi thei lou di chi khat ahi. Tu chun vangset pi damlouna jeh a thi ahi pon nang, bang khat lam pang hilou nang fel jou lou jeh khat la hi jeh a hi kha nang la kithimo thei ta. Tu hin thei top sua a damlou a a thi ahile vang chu thu chom ahi ta mo. Nang la vang bol khel kha kha e. Thil hi bol khel lou le, i bol phat dan le kihe lou kha hi jik ta mo. Khuti lom lom le, va ki oimo ding le ka hung king cha po. Ei lam a la fel lou jik jo kha hi, a la hi mai ta hi mo. Ahile 2000 la ka chun 700 vel hung thi ahile, a kim khat tabang hung thi thim ing ahi, 1300 vel chu hung suk cha, hung suk ding ahi, abang hi ta le. Ti khan la va gen na chu, neo khat chu lungthim a nop pon na chu le ti na chu hi le. I ti golin, nangin mei la va suk hat khak, nang lam kha fel lou na le, hita lou hen tina lampang kha, ala val kha hi ji lampang a chu. Ki oimo le chun le, ken ka hung oimo dih pu. Thil i suhset, i suhkhel lou le, kisupha thei lou ahi ji khan. Ale ji khan i chunga chun chuti jing ta le le. A next a hi vang chu la hetna ding ahi ta mo. A next ho vel a hin damlouna jeh a thi ti ho vel hi. Bang gol a um kham a tam tak a thi kham ahilou ahile. I lam pan a hi dammona jeh a ti le hen amau a damlou jeh a thi ti ho mo. Ahilou le, a dang dang thina chu, a chu i vah gai le, boiler chu i vah gai le chu 10, 5, 10 ti chu thi teitei mo, alou thei lou ni. Bang gol a ka jen hoi ti le hen le mo. I chu thi teitei. I chu a thi teitei. I ti lou ngal vang chu khatvei ka suhkhel jeh a ka tha ti ngal vang lou chu tam thi chu um bek nai poi tu chan. Malsomna la donna chi khat hi ta mo. Ahile, a damlou phat u le damdoi hi, ji hi a nou la va lakna ten ji gol damdoi la pek ding khati khati ti ho vel a hung hilou ahilou le nangin ji hi kipe le pha nei ti a va ngaisa te la va dong a. Ti kha la bol he bang gol he a damlou phat le la jen dan hi. Tu lam hi chu ei le neo khat experience kiti mai le hen mi kipha lou le le mo. Ei ding a chu neo khat experience a um a, i a hi ti phat hi le i lou hi pek ngai. I a hung ti phat le, ama period dungjui a mo. Ama a weekly ahilou le. Ama ani ani dungjui khan ji pek ngai ti kha en le a kihe tho ta mo. Ai, a damdoi pen hi hung tun ti le hi chu, kei hi ka kipat ti le hi chu ka he po. Ka naopa nung ka jui hi, ka naopa kei bang ka pek dem ti ho hi ka dong se. Ama hi, gal hung kicha, gal lai taka, NGO ten sponsor a bol u, he certificate course na. A va nom te bang khat. Vok vak nom te, vok vak nom te, pasim nom te, ti ho mo. I a bol nau khat la pang hi mo. Ama khan neo khat a la he, ama khan i ho to sai san kha la vak a. A vak ban kha ama khan veterinary te le concern jing mo. I khan ama kha, ama experience kha ken neo khat ama noi kha ka sem kit mo. Pha mama hi. Ama noi a pat kha kei ka hung set kit ti ding. Chun aman hoi taka training a la la, nang training va la lou le chun le la nau la penpi hi ji khan. A poimo um le la dong a, tu hi nangin le hunting experience le la nei kholo ta ahi, thil pha mama ahi. Ti gol in, ji gol a dan ka va gen gol a khan, a la um masa ten bon bang gol a sum le pai hol ding hem ti het na chang a la kihe lou lai a, nang ti hi la hung a la nau te, la nau, nang bebe hi lou, la nau te pat a, ti hin sum holna tamtak, thim tak mai la hung bol doh hi ka hung pahcha mama mai a, mi a ton tak la hiu ka ti nom ahi chu. Lekha va sim a, officer va hi teitei kha go lou ding hi, khut thim thil skill bem khat bek nei ngai a. Ak vak thimna hem, vok vak thimna hem, ahilou ahile pasim thimna hem ti ho vel kha poimo tak chet ahi mo. Eiho hi atam jopi hin lekha i hung sim mai le, government pa na sep teitei ding, i ti, i tun jo lou u ahile, kingaisi a, ti kha ki um mai hi jeh kha genthei kitam mama mai ahi. Ti khan lekha i sim mai le officer bep bep kha va tup lou a. Tulai chu lekha vang chu sim teitei ngai sim lou ahile, thil vang bol jeng ding hile le thil hithei lou ahi mo. Ti khan la ka hung pahcha khop mai a ahile. Ti gol a damdoi hi, a pek ding dan ho hi mo. A an lak a la pek ahem, ahilou le a kam hom sung a la kap lut jing hem ti a, a tangpi, a sung, ahilou le a dam tu hin hun ti hung vak to la hi tak jeh kha hin. Ak te hi la en a la lut a, a kul sung a la lut a. Ai, ji hi a sung hat lou ahi, ji hi ti ahi ti ho vel hi la he jing thei tam ak cha um dan ahin ka ti. Hi, a damdoi pek dan hi mo. A damdoi pek dan hi, tangpi masa pen a va gen mai le hen. A damdoi pek hi a tui a tam jo hi kipe hi mo. A tui, a tui donna hin. A tui donna hi kipe hi. Ahivang hi vaccine kiti khat ama mo. Ni 6 ni le first dose kipe mo. Dam le dam lou le. Dam le dam lou le hi pek teitei mo. Ni 12, 12 days mo. Hi ni hi le second dose kipe mo. Aban le 21 days. Ati ni le mo. Hi ni hi le third dose kipe sek e. Hi amau kipe pen hi chu amidu kibuh pek sek hi mo. Amit le, Amidu kibuh pek hi ama hi vaccine ati uva mo. Ai chu. Kei chun le abul a ti a chu vaccine ati u le kap tho dem ka la ti hi. Vaccine chu dam, ei pa vin damdoi ahi mai mo. Ti hin a natna vei dan ho a ek a le he thei di le hi mo. A natna vei lam pan ti ahile chu ama physical um dan a mo. Hi kho to, hi kho to a ek to ki en sek e. Oh, i pen khong i pen. A ek he hiti deu le ji damdoi hi kipe le. Ahilou le, neokhat afel jou lou ahile, ji damdoh hi kipe le. Atangpi tu chan a la vah na hi damdoh hi chibang jat pi ngai in le hem. Vaccine chu tu chom pen tu, tha a pen, ani a pen chu tu chom hita le mo. Ahung tun ni hile kei hin midang ten bang ati bol u kei hepu mo. Ahung tun ni hile kei hin ORS kape mo. Jik chu amau ahung, alampi u ahung nau sao le boi seh hi mo. ORS kape masa pen. Ji jo hi bang he antibiotic ti mai tin tetracycline ho mo. Bem ti ataksa hal jou lou ti le hin a ung thim ti den. Khat ho khom le Doprim ho kape mo. Iti lou ngal vang lah chu, hitang hung vei ti den. Cha hitang hung vei ahile chu, Vendax kape mo. Iti lou ngal vang lah chu adang chu vitamin ngen ta. Tu la damdoi gen sese chu a ding mong mong kisem ahilou le pharmacy mihing a ding kisem ho khu ahi em? Pharmacy a khu adang eimi a le amin tin ahile keimat hi veterinary a ngen. Veterinary damdoi ngen chang mo. Ikha, het apoimo mama mai a, damdoi hi pek val talou le, thina amang thei u mo le, pek lou talou le, thina amang thei u hi. Kul khan ak vak hi chu tu Lalneo gen gol a chun fel angai mama mai ti nai chu. Ak vak hi chu fel lou ahile chu ak cha hi boi se a mo. Tu hin taka hin akul hoi tak la sa, hui a hal lut talou le, boi mai thei mo, ti hin bit chat la ge, asat talou le boi, adap talou le boi. Phalbi lai, nipi lai hi to, phalbi lai hi a etkol dan hi aha kikhik tho e khoi jo khi. Phalbi lai chun avot lampang hi chu boi mai thei le, nipi lai le bang he je kikal hi ahaksa bang. Je ahaksatna hi ja chom chit hi mo. Aneo lai hi le chu, nipi lai hi nom jo mo. Ahung det phat le nipi lai hak jo kit. Phalbi lai hi aneo lai etkol hak alet phat le nom jo. Nom kit di. Alet phat tak le nipi lai chu haksa jo kit. Haksa jo kit sa sa vo mo. Asat talou le amau thi kit sek hi khu. Chun hiti gol ang cha broiler ho hi kavah kha pu agen nau khet le BP stroke a hat iti u mo. Bang hem van ahung ha git ahem ahilou le, thil thakhat lou pi kin thut thut theina ding thil um ahile ak hin hiti gol ak hin athok jo poi ti ho vel. Hi agen u kahe kha. Hinla ka experience lou jeh a chun ahiti mong hi kati ngam pu. Tu hin jeh tak a hin Phaikhothang khu a hin chu nang va chenna mong mong hi, ava dam suk deu ta, husa vak het ding le aum bek pu, van git thakhat lou pi tek hung hi ti ho vel ahilou ngal, gari git ahem, ti ho, kin thut thut theina ding thil gi hi, ahilou le gari hung tai a thakhat lou pi bang ahem, a brake kiman a git ahem ahilou le thil pok thut thut ti ho chi khu um bek ding ka gingcha pu mo. Ahinla van git jeh a hem, ahin ak boi hi la he kha em ti ho vel ka vak dong nom kit a. Pathen lungset a hi tu chan a hi van ha git jeh a hile, thi le athi sek nau ahile le ha thi talut hi ka nei nai po mo tu chan a. Um tho ai chu mo. Um tho. Chule, inchung bang hi ginlou hetlou a min hung se po, bang hung se kha go pa mo. Ahilou le tulai hi gophel ho hung kap kha va mo. Ahung kap po, ha kap bo ahile le, i ho kha kin, aha kin le le mo. Thi sek ai. Ahile tu hin avahna a an ho hi, abek abek a la chok hi mai hing ding ahi mo. Amasa pen a starter ti tai ti, ahung kipatna a an hi chibang jat, api tin ting a khun chibang jat um em a an hi? A an hi, aneo lai, aneo a lak ti le hin pre-starter kila mo. Pre-starter hi, i pek chai le starter hin tin mo. Starter chai a hin, finisher mo. Aban hi, finisher mama hi le le, finisher scum le finisher pellet kiti mo. I hin kikhen kit u ama hi. Khat alen chom in tin khat neo chom kit khat. Jeh hi a an chu, khat, pre-starter vang vang chu avui lam a chi mai thei mo. Ano si, ano lak til til nek de hi mo. Ama hi bong jin jin. Nel jin jin. Nel jin jin. Hung ham deu deu di ti nai mai mo. Hung ham deu deu. Ahile a bag hi mo, aman hi, bag khat a khu kg bang jat vel ahi di? Bag khat a hi kg 50. Kg 50 hi. A kg a hin, a kg a hin cho bag lou di ti na le chu. Kg hi cho kha lou mo kei hi. Ahile tu hin, 1000 vahna lak a hin Tuin 1000 la hung vak a hin, starter la hung pina ding hi hapta ni vel ahi jou di? Starter hung pina ding hi, starter hapta ni jou ding. Ni 15 jou mo. Ni 15. Oh, ji jou vel chu le. Starter ka hung pat ding. Ji jou kit phat tak chu le neo khat. Ni 20 le ti ho hung hi phat le mo. Ji chu finisher hung pik thei hi di. Ahile tu hin ni, hung ko ti dei chu mo. Hapta ni sunga hin bag khat starter ti tai ti mo. Ji hi 1000 lak a chun hapta khat hin ani khop pu nau mo bag khat mai mai chu? Ne khop lou e. Ne khop nai sai lou. A neo lai le chu mo. A ji um mai thei mo. A neo lai hi i lak til ni khat ni ni sunga hi bag khat hi ni khat ho ne nau e. Khuti, khuti mo. Ni 20 ho hung tin ahi le chu ni khat a hi 2000 hin bag li. Khuti ti ho vai. Ahile mo, tuhin 1000, 2000 in hisap ite a tam lampang in mo, 2000 la la vak lai hin, an pre-starter a kipat a finisher tiang hin bag bangzat la sai jou em? 2000 ka vak a khan kei a hi, tangpi a hi chet lou le le mo. 150, bag 150 ti ho vai la, 40 le 50 kikal ti bag 150 in hisap ite. Ahile bag khat hi, aman hi starter le finisher le kibang hem a rate hi? Kibang kit lou. Chu. Finisher chu man tam jo hem? Finisher lam hi tom jo diu. Ahung le dungjui tom jo diu diu. A neo lai a hi tam diu mo. A che hung tom diu diu ti. Ahile bag khat a chu bangzat a kipe tu hin? Finisher hi tu hi 3100 vai ti ai ti. Khuti mo, 3000 val. Ahile starter chu la le? Starter hi 3200. Oh, 100 200 vel a kikhe to. 100 khat a kikhe ai chu. Oh. Oh. Hichu hile tu hin bag 150 val a 2000 vak na chu khong jou le hile. Iti hin a tangpi in vak gen ta le hen, a thi ho le hung um ding 2000 laka chun dan la khan la hung gen ta, thi ho le hung um ding, an man ho, a jo le, tui hi chu chu cho ngai lou phot de hi mo. Tui hi ken dam tui ka kai ai. Dam tui la kai to mai a. Jo jouse sen le so nung la chai ke nung khan a lok um jou in la he tho em? Nang, approximate a tangpi in. Am lou le chu va lou mai thei le hi mo. Ama hi chu neo khat chu lok tho in tin mo. Neo khat chu mu ham ham gim man chu kimu tho ti ding dan hi. Ni 40 le ni 5 vel a KG 2 KG 3 pha jou ahile. Ti khan, tan lou hi la bol dan hi um lou ahem ka ti. Um thei ti chu ama hi, neo khat brooding a chu ma sim ngai di mo. A lin te a kul lin i koi kal hi, a neo ho kha la masak ding, khat la koi kit ding mo. Khat i jok chai le khat a kul lin lut ding, khat a neo la kit thei ding kha mo. Sim kit thei hi, ei la ei chu nei lou te ki ji chu bang ma ki sim jou lou hi chu. Ti hi long success to to ahile chu hung bol to zel na la tin. Ahile mo, jan phat hile electric hi vak vak jeng tho ti le tu hin light electric bulb hi, tulai hin, LED type in hung po ta chu hi sa tak tak jou lou hi mo. Lum tak tak jou lou hi. Ji ho hin hi thei tho ahi, ahilou le nidang a 40 watts, 60 watts i ti a, a bul lin pipi um kho mo. Jo kha um ta lou hi ji ka. Tu hin ka vak et ahile kul sunga hin tigul bul kha khat le la khai pu. LED a ngen 9 watt, 12 watt ti ho vel ngen chi hi la khai ta. Hi thei tho na ti dan ahi chu mo. Ai hi, tak mun hi, a khu hi, Phaikhothang hi mo. Electric lam hi kei a hi wire ka kaina sao ta lou mo. I masang lai 60 watt cho mo. 100 watt cho chu. Au mai le a hoi e chu yo. Chu i tu ai le chu, tu hi amau dap a sak phat le ken tin mei. Meiphu a. Meiphu a mo. Hol ka ti pik se he yo hi ngai behseh lou de. Ai le tu mei kha bang ma a i bulb ho kha a kai jou lou jeh u kha ma. Kha la. Kimu chu kimu jou mai thei mo. Kimu jou. Ai vang kha, i ho kha mei khan kei wire hin a tit lou le hin tin mo. Transformer khu le neo jep hem ti hi. Ei je ka khu, i ho khu kimang thei ta lou a tu hi, solar. Solar to ka kilak a, battery ho, inverter ho mo. Tu hi a tam jo ahi, mei hung hat che, a hung hat phat phat le khun, ka battery khu inverter khun ka ki charging. I khu hi mai. I ti lou, a dang jouse hi inverter ka kivak, battery ka vak ngen. Electric hung thi khak ta le. electric chu mang bek lou tina le. Electric chu Ahgil sung lam hi mang bek talou. Ajeh chu LED ahi thotho ahile mo. Direct ka tha sang kha le inverter a battery a ka kitha le hoi jo ta chu kei ding. Chu le, khang hoi. I sang kha lam ho ka kai khen sang kha mei hat louna kal kha ka battery kha ka charging jok le. Ka doi jo ta i kha mo. Ahile, tuhin ak hi, tulai tak hin an nou hi mo la nei hi. Tuhin, tuni mama la la jok dok manai chu mo lin si. Tuni a lin mama ka jok chai, KG bangzat vel a pha jou di, atangpi a lin, KG 4 pha jou um dim, kin sang dan in tuni la pek doh te ho. Tuni ka pek doh kha, KG 4 val le um tho mo. Khatvei kon kon le hung vak sot diu ahile chu KG 5 ti ho le um se. Ahile, ji hi nangin a lom a pek doh na ding hi, la, a nou la va lak na te kha hem ahilou ahile, mahajon dang a that te mong mong hin pek na khat kihoupi sa la nei he. A haksa ma jok lou lampang ahi. A haksa lou kei a pen hi mo. Pathen lungsetna jal a chu ak cha hile la dam thei sek a mo. Tu hin ka mahajon pau hin a kai phat ahile. Ani kha amau hung kisim in tin. 30, 39 days hung hile amau hung lut pai jeng. Ahile amaho chu a lom a la pek te ahi tauva mo. Ti khan amau in a kai u, bang ti ken dam kai ding a farak ti dem. A hung kido, a hung kai kha mo ting lou ho ti mai ti, 30, 40 ti vai um ho kha mo. Eiho kha einu si pek sek hoi chu. Tuhin atangpi khatvei kai hi ak cha hi bangzat vel, 300, 400 vel hi jeng di, tom pen a kai doh hi. Amau hile, mahajon te hile, ka gen thei pa amau hile, market a demand um dungjui a hung kai sek hi mo. Amau hin demand um dungjui a kai sek u khatvei kan le 350 ti ho mo. Ti ho vel 20, 30 chu kai nom lou ding. 20, 30 chu kai ngai lou ama. Ahile khosung a hem, ahilou le, veng sung a hem le khoking te ho hin me ding bang a ngaicha chu le a life ahi mo. Tak vel khat le ni ti ho vel a hung chu kha um kha ven. A hung cha sek u e ma tu. Pen la pek tho ai chu ma yo che. Pe tho yo hile mo. Ai chu kho khat veng khat kiji kha pek lou thei. Ahile ji khu a KG a bang golai, bangzat a la pek KG 1 a. Ai cha pi sang lak pha le chu 200 ni ka pek sek. Ak cha, ak cha era khan gen di mai ta hi mo. Ka te sel pha la ka ne mo. Oh, ka te tho mo. Ka te. KG 1 a 200 ni mo. KG 1 a. KG 1 a 200 ni ka pek sek. Bazar lam khu bangzat a hi dia kisem sa khu KG 1 a. Ke a kisem sa khu mo. 300. 300 ti vai la hung hi tim. Ke le Khu ti mai a ka va ka pat hi ak sa hi kha ta lou. Khu ti mai thei mo. Ahile. Tu, a tui pek na ding ho ti bang he, a an pek na ding ho jouse hi, la chok tho ing di hi ding ahi mo. Veterinary training a va pang pa chun ji ho hi amun a hung lak ka ti chu hung la di hi ta le le. A sum ti ho vel chu um dik lou a. Ti hi a kijo ho la chok top mai ti na hung di hi mo. Ka va chok tho sek u. Khatvei i chok doh kha chu mok si ta lou phot ding tina ahi mai a. Ahile, ji ak la vak ji ka hin, nang ak vak na mun hi, dan i ting gol a khan, a mun a lem chang a, a ek gim nam ji ka, insak inthang hung complain ding le kuma um nai popo ka mo. Ti hi, a fel lai tak, a nop lai tak, boruak le thing na lou na, a hoi mama na lai a, a ek gim nam ji ka hin, ko thu gen nam le insak inthang ten toh, a gim nam chi ka kilungnop mo ti ho vel hi um lou ding hi, a mun hi a lem chang khop mai tu hin tu le tu dinmun na, Phaikhothang khosung a ding a chu mo. Mun fel mama ahi. Ahile, kihoulim le a, chai de lam vai som tai tin kipa ka um khop mai a. Ak vak chungchang a hin, a entu ten a phatchompi ding u, ji hi vak kigen le pha nei ti kam khat le ni gen nom la nei em? Gen nom hi kei hi. Ei sang a mi tulai mi ching jo gam ta en bang le kigen dem. Tina chu tulai hi mi a ching gam ta ba mo. Ai ti chu ai le neo khat va gen ka tin. A va hi chu hao ten ten na di le hi de po mo. Ai le le sepna ding nei lou mo. Kei gol a galjam ti lang ahilou le le, alam sa te hi le le mo. Sepna ding nei lou. Tulai dik dik hi chu mistri a, jugali a chi ding tak bek e ta le. Na sepna ding hi hol kitam a ta chu tu hi. Ai ji ga kha mo. Eima private a kito del theina ding a kha mo. A ho hi le vak thei ahi. Ti chu, i chu ka gen nom a. Ahile, ak vak ji ka hin, khoi a khat a va china ding ti ho vel hi, ak jeh a hin che louna la nei kham? Kati dan chu, mok nuhse thei ahilou jeh ahi mo. Ti hi la che thei, la che dinga poimo na mun a che lou jing in la um kham bang ati eiho lampang hi. Khenkhat na gen u la, vak koima khat cha le kiche thei lou. Eiho lampang chu, ti hi la nuhse top jing kha vem la pani. Kin nei te a dinga chu mo. Kin hao te ahilou le, loi le pai nei tam te ahilou le, kin hao vak dona ding nei jing te a dinga chu aboi um hoi mo. Ahi chu kei chu mi lah a, ti lem kin hao kha bek bek lou, kin leu nei kha bek bek lou kahi mo. Ahi chu, kinu chu nuhse chu hoilou ahi mo. Ahi jeh a chu kei ka pot ding ahile le, ka insung mite relief a um te khat ka khel sak vak a mo. Hichu ka va pot kal chu hing de, kei chu atam jo chu tah a mun a hi um jing kahi. Ti hi nuhse thei lou ahi chu mo. Tu vang vang hi ti gol nang apna hi jan phat le le, sachi sangak, si al le um thei nalai di dinmun nan ding nalai chu agam le gom dan hi et ahile mo. Hiti lampang jan phat tah ahile, ganhing hung vah lut a hung suboi ding chi um theina mun hi nalai ahi chu. Hile le jeh gol chu a um in, a um kha em? Tu chan hi chu mengcha saju tilou hi ei suboi hi um nai poi. Ale um le um talou, tu chan hi um lou le chu um talou theng theng mai thei ahi. Ti chu khu mi hung cheng tam deu deu in tin mo. Kipa um khop mai a, tuni hin iti gol in Lalneo, ama hi haksa takin hung kipan. Anao in training ak lam hita nang, training ala nei na kha aman aga hung ne to a, tuhin ama le achom in, ak vahna ding ala ngaito dungjuiyin ak ahung vah to ta, bangjat vei ham le ala jok doh man ta hi, tuni ahin le, ak len pipi ala jok doh man ta hi. Tuhin a in hi aneo achok til a koina ding aum a, neokhat ahung let thim, ni 20 vel ahung val phat ahung let thim phat tah ahile amun hi tight ding ahi jeh in, jeh lam a hin alen deu kha atol tha suk jel a. Tihin aneo deu kha ti khan akoi tutu hi. Ama chun agen kha he ding ahi uva, chum kinei deu nang a in hi tan lou hi la bol thei ding dan le um ahi ati kha dan a khan agen jou ta. Hika chun ak vak hi langkhat in agimnam asi ti in khenkhat in koi jeng ma le a ak nisin a poimo khat ala hi ta jeh in me ding a poimo khat ahi ta jeh in ak vak hi tampi in kivak le le, akhotna ding um thotho ahi ti kha, a entute le he hi ti nu ama le fel tak mai in, tihin a ak vak dan te ho, adamlou le le, adamdoi pek dan te ho le, ti khan, fel tak a etkol dan te ho. Bang gol a i vak na la khan athi um jing le le lungneo lou a che jom jel ding ahi dan te ho agen i vak ngai tha kipa um tak jet a. Ka chun tuni i kihoulim nau gen nom tamtak a um a. Himaleh le, Lalneo le iti gol in, hiti gol a interview bol hi anom pum mama mai hile le, ka chilna angai poimo a, tihin ahung kihoulim o. Ka chu mihing kahiu a, ngai ding a kilom lou le, ka gen doh le um mai thei ahi jeh in hiho kha, entuten eingai them un la. Ale, ahun boisa sa a eihung pedoh a, achungin avelin kipah thu ka vak gen kit hi hen la. Hichan chu hintin entute jouse. Bye bye.